CT scan, X-ray khaibaikha. Bo bosta thuklubui hwnkhe it bai buna naimani it to kati rikhepkha. Hwnkhe mo yago kahai khe berom se kasogo, oro lathi rwgo. Hwnkhe khorang paiya. Hwnkhe erpor khe ang khub kati naikha. Hwnkhe kebo phaiya, master phainai kwrwi. Borok tinjon hai rok wngmani abo bumani. Bunai khe sabo? Rosen. Tamni bagwi nono bo? Ang thang tongmani nogo ani lama. Hwnkhe o boile tok khuktwi khuknwi hinmani aboni sari khe tang kha ta. Bikas Montri. Chapur khe ang nogo ang kati se ma thang se. Sulka nono? Mane kati kha ta, somoni kati kha ta. Hwnkhe ma tai, tai made khe rombai hai khe bukphai. Paka o bukphai khe, o thaipung tola. Abar khe ang tei sa. Je bosta o, bosta o bo. Bosta khe thuklubui rw phuru. Bosta bising dai khe bono no? Bosta thuklubui bwsago. Hwnkhe asam takta nukya jak. Eke je bunai khe nukliya ta ha. Nwng koijon rok no? Borok tinjon hai rok. Tinjon hai rok. Ke bong bagwi kuno thana rogo ta thang kaka ke? Thana o thangya ko ang, thangma khe thangya. Mane case khainani hinwi chai tongo. Bosta bono ro message sai baliya. Pura bosta thuklubui rikha. Nini mung khe tamo? Shankar Debbarma. Nai buda, bo nai mani last mas mani kono. Norokni bisingtwi chwng oro haino hai tini chini kaisa kok chwng khwnani bagwi ma phaikha. Norok jotono sio, chini thangnai oro jagao, rajyo o, state o BJP Jonojati Morcha ni tei kaisa gathering khaimani yagulo Montri Bikash Debbarma bo saka tabuk amchaio gundagiri ba Tiprasa rok jekunu nang hwnkhe poila tok khuktwi khuknamani 13 tarikh o ghotona sana kheno 14 tarikh o tini miyani salo kaisa proman wngwi rwkha hai se. Kaisa proman, khoroksa takhuk, bo ekjon, bo bazar twi lai thangmani, bono chini Mothani supporter hwnwi bono mokol khena phone nugwi, bono tini o jagao pura norok nukha, chakor bai sulka, bosta khaklwi bukha, tokha, omo hai kaisa chesta khai tongo. And tini nukha je chwng o ha-o, o rajyo o, o state o ekjon minister, bo kaisa Indian Constitution, Bharat Songbidan ni swmai tangwi najak minister, bini bukhugo emon je sobdo ongkhorkha je boiler tok khuktwi khuknai tabuk Tiprasa rok khukjagwi tongo. Chwng nukha bo samno sanai naimani aphuru chesta. Samni dophano bo bosongno bo khuknani. Tini chwng omo srai srai nukha je omo kaisa mo ekdom targeted chini borok rokno bagwi bo omo akok sakha hai se. And kwbangma jagao no bo sudu obo simiya. Khumulwng hai dino, Khumulwng hai jagao, Takarjala hai jagao, Jompuijala hai jagao kwbangma gondogol khaikha bo. Kwbangma gondogol khaiwi nok hok party office bo sokomani yokhormani yagulo Agartala Kumari Moduti o oi Bikash Debbarma montri netritwe o kwbangma gunda bahini aro BJP ni o jaga tongnai rok borok Kumari Moduti ni guest house o phaphai thumani kok bo chwng sikha hai se. Tini srai srai kokmo. And aboni yagulo chwng obo sai mankha je Bikash montri o guest house phaimani yagulo o gunda rok aroni je officers mwrwgwi tongnai aroni reception aroni chuwak nwnglai bwrwi tublai thulaimani amhai kwbangma kok bo tabuk kwbangma footage bo twrwk twrwk leak wngnai hinwi ang kha khaio. Amhai kwbangma tabuk footage phai tongo chini yago. And omhai borok rok kuno dino phano ekjon society ni bagwi, dopha ni bagwi, state ni bagwi kuno development tubui mani hai se. Omo chwng srai srai kok. Tini ang sanani muchungo. Khorok bwswk Tiprasano nwng rang bai, khorok bwswk Tiprasano nwng thokogwi, khorok bwswk Tiprasano nwng sikiriwi nwng hao khobwi tonwi manai man glak hai se. Chwng not only YTF, we are the responsible citizen of Tripura. Kaisa Tiprasa wngwi Tiprasani jekuno suk dugo don omung hai tong khe chwng boni samo logio bachanai hai se. Omo political simi, omo political ni baire phano wngthung hai se. Jekuno borok Tiprasani jekuno suk dugo chwng bachana bai chwng ready. Tini chwng nukha Montri Bikash Debbarma netrite dagi jaman bisingtwino tini i je borok bo tini thangwi o Rashid Mia bo khoroksa tamo bo minority cell ni president bo. Ar Chakmagar ni Mongia kamini minority cell ni borok bo tini a jaga thangwi directly chakul bai attack khaikha. Mo pura totally attempt to murder hai se. Mo totally attempt to murder. Norok nukha na kwbangma thangnai chini Santir Bazar o kwbangma gothona wnglaikha omo hai wngwi. A borok tabuk kwbangma borok tabuk attempt to murder rwjagwi tabuk kharwi hui ma tongo. Tini i borokno chwng abo bo khwnakha je Bikash Montri bo o Rashid Mia no bo saka Mia. Minority Morcha. Minority Morcha ni bo mono Mia saka tamni saka bo nwng romjagwi paigradi police bai. Romjagwi 2-3 din bisingo nono chwng phiyogwi tubunai. Am hai kok bo tabuk voice recording twrwk twrwk chwng phainai. Lemnu nuknai hai se. Romjakdi hinwi bo nijini dagi kha, dagi mani yagulo bo romjak kha tabuk je source khwnamani bujor tei abo chwng sure sai manya kho. Bo romjagwi tabuk tai goi din borok nono phiyogwi tubunai hinwi. Aboni bagwino kwbangma BJP jonojatini hinwi kwbangma khai tongnai rok, kwbangma BJP ni khai tongnai rok borok tini borokni montri tong hwnwi, bongni chief minister tong hwnwi borok tini kok kotor kotor sai tongo. Nijini dophani borokno buwi togwi boiler khutwi khugwi tongo. Yaba ang sanani muchungo. Last o emon je wngana hai se pherang kogwi watwi wawi aboni se phano birat to brihot tongnai hai se o Tripura haste. Violence chwngbo hamjakya, kintu chwngno baidho ta khaio violence wngnani bagwi hai se. Chwng violence no hamjakya, kintu norok chwngno force khaio je violence norok hamjak hwnkhe kebo yak bere bere tongla hai se. Aswk jortwi sanani muchungo. Tumungno mohaino norok tini khoroksa start khaikha, kintu omoni ending sabo khai norok uansukdi hai se. Je start khainai bo ending khaimaya hwnkhe aboni bihik to belai ma wnglainai hai se. Tini chwng nukha 13 tarik samani yagulo 14 tarik omo hai gothona tini khai phunukha chini borom gwnang montri Bikash Donggra. Ang bono borom gwnang hwnmani bini bumungno hwnya. Bini montri no se ang borom rw hai se. Ang Bikash Debbarma no borom riya, kintu montri no se ang borom rw. Ang montri no se ang ra sir hwno, kintu bono Bikash no ang sir hwnya hai se. If you want to get respect, nini montri no nwng respect mankha khe, nwng kaisa India ni constitution no twiwi swmai tangwi ongkhorjak, o hani bagwi, o dophani bagwi, o rajyoni bagwi nwng samung khainai hwnkhe, tini chwng nini nukha, nini bason ni hoite khnawi chwng tini nini proof mankha je nwng ekta uneducated leader, nwng ekta class 10 pass, nwng o state ni bai kunu development tubui manya, omo sara Tripura ni borok bwskango omo hai borokno norok se buj thumna nangnai hai se Tiprasa rok. Omo hai borokno chwng post rwui chini tamo ham wngkha, omo hai borokno chwng montri rwui Tiprasa rok tamo wngkha abo uansukdi hai se. Omo hai borokno chwng bwskang ki chance rwphinai? Chwng ki kwbangma jara tabuk dopha dopha hwnwi chwng him tongnai, borok lagio de himya tongnai, na omo hai borokno himna tongnai, bwskango joborno bai jotono prostut tongo, ready tongo. Kwbangma salaijak hai se. Hambai. Rembosoro no kotor kotor swnamkha, chwng abo saimano, siya wngya saimano. Aboni baino waisa assembly o jephuru kok kaphuru Sudhir Rai Barman honorable MLA bai swngjak phuru media ni bwskango phai kabwi phunugo. Nini a kabma bai bui nono khoroksa man bwkhao thwk changya hai se. Aboni bai bwskango kaham no jobab rwnai. 28 ta o 28 ta manani hinwi je imang nugwi tongmani. Bahai je nwnglani chwng siya hai se. Bwskangni ADC election o norok rangni domki phunuk mano hai se. Norok rangni domki, police ni domki phunuk mano. Nwng to sai tongo, "Hamara paas Modi ji hai, hamara paas Chief Minister hai, hamara paas Bhagwan aur Maharaja hai." Abo chwng sa hai se. "Hamara paas Maharaja hai, Bhagwan hai, Tiprasa hai, aap log ke paas jo hai, hum log koi parwah nahi, aap log jo karna hai kariye, lekin aane wala dino mein hum log bhi ready hai. Chunav mein kaun harega, kaun jeetega, kyunki hum bhi thoda dekhna chahte hain, aa dekhe zara kisme kitna hai dam," hai se. Acha, nwng je Borom gwnang montri emon khe tabuk rangno rang hwnya, koti koti income source khai tongo, koti koti yasi, yasi marwi rangchakni yastem, totrao kotor kotor rangchakni mala, abo borokni rang bai phaiba. Tamo tong bini income source? Ha? Tamo tong bini? Agi chota mota contractor khaio bo, tam khai bo? Tipra Mothani bisingo kwbangma leaders bo hai bini uklogo khapurnai tong phano am hai leaders bo chwng rutugwi tongo hai se. Chwng amano chwng yak glak. Rangno je hamjaknai abo nwng dophano phalmani kwlaio hai se. And bwskango kwbangma BJP ni bo sao Tipra Mothani MLA rok thainani bo sida si siyang samiya. Bwskango TTAADC ni chongbari ni sai swkang BJP ni kwbangma MDC Tipra Motha o jogdanani bagwi ready tongwi tongo hai se. Abo norok jorani bising saimanai. Boni khugo sida si siya, karon borok wngkha o BJP party o chikonsa hachingsa kolsa hai chwng dam kwrwi leader rok. Jera o 1.5 foot leader song, ex MP 1.5 foot song, borok kuno dam kwrwi. O jara jara Mister TSU song, borok kuno dam kwrwi. Borok wngkha bekereng chanai dol. Miya Bikas aphuru je sao, bekereng bukur khugwi rwnai, a bahan sabsa, abo borok sio. Abo borok o mogoman hai khe nukmani bongni. Borok khe bahan, a borok bukur khugwi Tiprasani bukur khugwi borok bahan ma charo bongni. Borok khe last o bekereng chanai rok. Borok khe bekereng chanai se borok neta wngo. Kwbangma Mister TSU song, borokni kuno or kwrwi aro haino gwla gwla simi borokni samung wngkha kaisa no hai se. English kok bai kaisa tongo, "Barking dogs never bites." Abo aswk no amo norok buji di hai se.